Ülle, kuule, pane seda raadiot vaiksemaks järsku. Natukeseks ajaks. Ma olen seotud selle kooliga sisuliselt 1980. aastast erinevat moodi. Et see on nagu asutus, millega ma üldse kõige rohkem olen oma elus seotud olnud. Selle aja jooksul on ikka väga palju erinevaid asju nagu juhtuvad. Seda on nii palju. Võibolla aastast 88 aastast 88, kui hakkas kõik nagu lahti minema ja siis oli meil üks selline Erki pidu, siis oli veel kunstiinstituut, kus protesti märgiks ma riietasin ennast Eesti NSV lippu sisse. See oli muidu paljas, ainuke riide ees oli Eesti NSV lippu. Mis tantsisime niimoodi ekstaatiliselt. Ma ei tea, see võib olla isegi ka piinlik oli, aga igal juhul ta nagu meeldis. No minu jaoks on kunstiakadeemia selline kõige suurem väärtus on see keskkond, mida siis moodustavad kõik need eripärased isiksused ja õppejõud. Ja, no sa pead olema mingis mõttes karismaatiline tegija, et seal õppejõud olla. Selle järgi on need õppejõud ka sinna suures osas ikkagi nagu traditsiooniliselt valitud. No esimestel kursustel need õppejõud, no siis sa olid sunnitud nagu osalema kõige rohkem. No, mida kursus edasi, seda nagu lõdvemaks ja läks ja ise teisvaks õppejõud. Et selles suhtes ma räägin nagu läbi oma suhte kaudu, et mul ei olnud nagu sellised suuri autoriteet. Aga kõik nad mõjutasid kogu selle keskkonnaga mind ja ka kaasõpilased olid õpetajateks väga palju. Et sa nägid, kuidas teised töötasid kõrval ja see nagu sind arendas juba tihti peal isegi rohkem kui see konkreetne õppejõud, kes sinna klassi tuli ja juhendas mida. Kui ma astusin instituuti tol ajal, siis oli see õppe oli väga traditsioonine mingis mõttes. Ja ega, kui sa olid, õppisid maali, ega sa siis midagi muud teha ei saanud seal installatsiooni või videote. Aga selle maali sees, kui sa juba nagu, kui sa ei teinud seda asja nagu realistlikult, deformeerisid seda vormi või kasutasid mingi täiesti enda jaoks ja tol ajal nagu uusi materjale, see oli juba nagu enne suur edasi mineksime enda jaoks. Ja noh, see kõik hakkas nagu samm-sammu. Sa küsid minult nagu ma oleksin 20 aastane, kellel on suured eeskujud. Aga ma olen 53 aastane inimene ja mul ei ole nagu selles mõttes eeskujud. Vaid minu jaoks on kõik, mis toimub, on nagu mingis mõttes loogiline ja loomulik. Ja kõigest on võimalik õppida. Kooli ajal mitte. Eks mul olid siis mingid omad eeskujud olemas, aga siis sa peaksid nagu konkreetselt küsima, mis ajal, mis aastal. ja see kõik on omas kontekstis, saad aru. Selleks, et see üldse enam ei kehti, mis siis oli. Me elasime täiesti totaalselt teises ajas. Ma ei elanud ühise elamas, kuna ma elasin Tallinnas. Tol ajal olen Tallinnane. Siis ma seda nagu kogemust ei olnud. Hiljem ma sain mingi ateljee kopliliinidele. Ja siis nagu põhiseline aktiivsus toimus nagu seal. Eks maal ja elu on ikkagi suhteliselt individualistlik. Küll me suhtlesime, pidutasime palju, aga töö tegemine käis ikka üksinda individuaalselt. Ma otsustasin kunstnikuks saada kui 9. klassi alguses keskkoolis. Ja nüüd on juba hilja nagu midagi muud õppida või teha, tundub nii mulle. Aga ega ei tea, noh, mis elu toob täpselt. Ma arvan, et sa ei saanud see, mis sa tahtsid.